Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Алексей Иванов, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Чапаев, пылак конфет е чӑваш тӗрри. Уҫӑ Атӑл реклама фестивалӗнче регион сӑн-сӑпатне тата ят-шывне мӗнле ҫӗклемеллине тишкерчӗҫ. Шупашкартан Рио-де-Жанейрона ҫӗртме уйӑхӗ спорт мероприятийӗсемпе пуян пулӗ. Чӑваш Ене паллӑ Раҫҫей спортсменӗсем килсе ҫитмелле. 2,5 миллиард тонна ҫӳп-ҫап. Ку Атӑлҫи тӑрӑхӗнче пухӑннӑ каяш ҫеҫ. Вӗсене тирпейлемелли майсене федераци министерствисен ӗҫченӗсем, регионсен ертӳҫисем Шупашкарти ларура сӳтсе яваҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Раҫҫей чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин тӗп регионти уйрӑмӗн пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан Олег Баженовпа МЧСӑн Атӑл тӑрӑхӗнчи ертӳҫипе Игорь Паншинпа ӗҫлӗ тӗлпулу ирттерчӗ. Чӑваш Енре пӗтӗмӗшле илсен тӑнӑҫлӑх хуҫаланать. Чрезвычайлӑ лару-тӑру сиксе тухас пулсан та вӑхӑтра сирсе яраҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев юлашки ҫулсенче республикӑра вӑрмансем ҫуннӑ тӗслӗх пулманнине пӗлтерчӗ. Тӗрлӗ службӑсемпе ведомствӑсем пӗр-пӗринпе тачӑ ӗҫленине, ҫынсем инкек пулнӑ вырӑна ятарлӑ службӑсене вӑхӑтра чӗннине те палӑртса хӑвармалла. Халӑха хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтересси тӗп тӗллевсенчен пӗри, терӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ. Раҫҫей МЧСӗн регионти тӗп уйрӑмӗн пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан Олег Баженов Чӑваш Республики ку енӗпе тивӗҫлӗ шайра ӗҫленине каларӗ. Ӗҫлӗ тӗл пулура Шупашкарти вут-ҫулӑмпа кӗрешекенсен урамӗнче вырнаҫнӑ МЧСӗн Чӑваш Енри управленийӗн ҫуртне юсаса ҫӗнетес ыйтӑва та хускатрӗҫ. Санитарипе эпидемиологи лару-тӑрӑвӗпе ҫыхӑннӑ ыйтусене ҫӗршыври Роспотребнадзор ертӳҫипе Анна Поповӑпа ирттернӗ ӗҫлӗ тӗл пулура сӳтсе яврӗҫ. Раҫҫейри Роспотребнадзор ертӳҫи Чӑваш Ен ҫитӗнӗвӗсене палӑртрӗ. Республикӑра ҫуралакансен шучӗ ӳссе пырать. Сывӑ ачасем ҫуралассин кӑтартӑвӗ лайӑх. Ача сачӗсемпе шкулсенче ачасене апатлантарас ыйтупа ҫитменлӗхсем ҫук. Специалистсем инфекци чирӗсене хирӗҫ кӗрешессипе ӑнӑҫлӑ ӗҫлеҫҫӗ. Ӗҫмелли шыв пахалӑхӗ енчен тивӗҫтерет. Тавралӑхри сывлӑш уҫӑ та таса. Раҫҫей шайӗнче Чӑваш Ен малта пыракан регионсенчен пӗри пулнине палӑртрӗ Анна Попова. Апат-ҫимӗҫ, таварсен пахалӑхне пысӑк тимлӗх уйӑрмаллине асӑнчӗҫ ӗҫлӗ тӗлпулӑва пуҫтарӑннисем. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев халӑх сывлӑхне упраса хӑварассишӗн сахал мар ӗҫ пурнӑҫлатпӑр терӗ. Ятарлӑ службӑсем пасарсенчи апат-ҫимӗҫ пахалӑхне те тӗрӗслесех тӑраҫҫӗ. Сывӑ пурнӑҫ йӗрки, сывӑ апатлану тӗп ыйтусенчен пӗри пулнине палӑртрӗ республика Пуҫлӑхӗ. Производство каяшӗсене сиенсӗрлетесси тата патшалӑх органӗсенче интернетпа усӑ курнӑ май информацие хӳтӗлесси пирки Шупашкарта иртнӗ ларура калаҫрӗҫ. Унта ҫӗршыври министерство тата ведомство ӗҫченӗсем, Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи регионсен ертӳҫисем хутшӑнчӗҫ. Калаҫӑва Раҫҫей хӑрушсӑрлӑх канашӗн секретарӗ Николай Патрушев тата Михаил Бабич полпред ертсе пычӗҫ. Атӑлҫи тӑрӑхӗнче ҫеҫ пӗлтӗр компьютерсене 190 миллион хут тапӑннине ҫирӗплетнӗ. 80 процентӗнче патшалӑх органӗсенчи информацие уҫӑмлатма хӑтланнӑ. Чи малтанах ҫакӑ ют ҫӗршывра кӑларнӑ техникӑпа усӑ курнипе, информацие ҫителӗклӗ хӳтӗлеменнипе тата ку енӗпе ӗҫлекен специалистсем ҫуккипе ҫыхӑннӑ. Калӑпӑр, Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи 1600 специалистран 26 проценчӗ ҫеҫ штатпа килӗшӳллӗн ӗҫлет. 6 проценчӗ ятарлӑ пӗлӳ илнӗ. Информаци тытӑмне аталантарма палӑртнӑ укҫа-тенкӗн ҫуррине ҫеҫ уйӑрнӑ, палӑртрӗ Михаил Бабич. Николай Патрушев ют ҫӗршывсенчи ятарлӑ службӑсем Раҫҫей интересӗсене сиен кӳрес тӗллевпе шырав ӗҫне вӑйлатнине палӑртрӗ. Тӗрӗслевсем вӑхӑтӗнче вара патшалӑх тата муниципалитет органӗсем ют ҫӗршывсенчи интернет-сервиссемпе те усӑ курнине тупса палӑртнӑ. Ларӑва хутшӑнакансем патшалӑх органӗсен компьютерӗсене хамӑр ҫӗршыври программӑсене куҫарас тӗллевпе ятарлӑ проект тумаллине палӑртрӗҫ. Производство пысӑк утӑмсемпе аталаннӑ май паян каяшсене тирпейлесси те ҫивӗч ыйту ҫуратать. Ҫӗршыври промышленноҫ комплексӗн тӑваттӑмӗш пайӗ шӑпах пирӗн округра. 2,5 миллиард тонна ҫӳп-ҫап пухӑнса кайнӑ. Ҫуллен каяшсен 27 проценчӗпе ҫеҫ тепӗр хут усӑ кураҫҫӗ е сиенсӗрлетеҫҫӗ. Ытларах чухне вара полигонсене те мар, ҫырма-ҫатрана тултараҫҫӗ. Паян ку ыйтӑва уйрӑмах пысӑк тимлӗх уйӑрнине палӑртрӗ Михаил Бабич. Атӑлҫи тӑрӑхӗнче экологи лару-тӑрӑвне сӑнакан ведомствӑсен хушшинчи комисси туса хунӑ. Михаил Игнатьев та ку енӗпе Чӑваш Енри яваплӑ органсен ӗҫне ҫирӗплетнине каларӗ. Ҫут ҫанталӑка сиенлетме пултаракан организацисен 23 процентне тӗрӗсленӗ, администраци штрафӗсене пурне те шыраса илнӗ. Раҫҫейри ҫут ҫанталӑк надзорӗн экологи управленийӗн пуҫлӑхӗ Наталья Соколова палӑртнӑ тӑрӑх, Чӑваш Ен каяшсене тирпейлессипе ҫыхӑннӑ ҫитменлӗхсене пурне те пӗтернӗ, тӑватӑ регион йышне кӗнӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Родион Архипов, Расиль Мухаметов. Хӑнасем организацисенче хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвӗсене епле тивӗҫтернипе те кӑсӑкланчӗҫ, вырӑна ҫитсе тишкерчӗҫ кӑна. Ҫул ҫӳрев Ильенко ячӗллӗ «Элара» наукӑпа производство комплексӗн ӗҫӗпе паллашнинчен пуҫланчӗ. Организацин тӗп директорӗ Андрей Углов пӗлтернӗ тӑрӑх, предприяти ҫӗршыври авиаци пайне тӗрлӗ хатӗрсемпе тивӗҫтерсе тӑракан концернсен шутӗнче. Кунтах Су, МиГ, Ту самолетсем валли ятарлӑ хатӗрсем калӑпласа кӑлараҫҫӗ. Унсӑр пуҫне шывра ишме пултаракан самолетсем, вертолетсем валли тӗрлӗрен юсав пайӗсем кӑлараҫҫӗ. Ҫавӑн пекех кунта Раҫҫей чукун ҫулӗ валли чылай хатӗр-хӗтӗр ӑсталаҫҫӗ. Организаци ГАЗ, КАМАЗ тата ытти паллӑ заводсемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлет. Пӗр сӑмахпа, паянхи пурнӑҫпа тан утать предприяти, ҫӗнӗ технологисем хута ярать. Хӑнасене комплекс историйӗпе те паллаштарчӗҫ. Вӗсем завод музейӗнче пулса курчӗҫ. Унтан ӗҫлӗ ушкӑн Экра предприятие ҫитрӗ. Кунта кӑларакан автоматикӑпа, шывпа тата атом вӑйӗпе ӗҫлекен электростанцисенче усӑ кураҫҫӗ. Оборудование Раҫҫейре ҫеҫ мар, ют ҫӗршывсенче те хута янӑ. Хӑнасем Ҫӗнӗ Шупашкарти хытӑ каяшсен полигонне те ҫитсе килчӗҫ. Вӑл Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкар тата Шупашкарпа Сӗнтӗрвӑрри районӗсенчен ҫӳп-ҫап йышӑнать, сиенсӗрлетет. 32 гектар ҫӗр лаптӑкӗ ҫинче вырнаҫнӑ полигон ҫулталӑкне 200 пин тонна каяша тирпейлеме пултарать. Чи пӗлтерӗшли вара – ҫӳп-ҫапӑн пысӑк пайне тепӗр хут производствӑна яни. Ҫакӑ ҫут ҫанталӑка вараласран сыхлама пулӑшать. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Родион Архипов, Расиль Мухаметов. Паян Шупашкарта маркетингпа реклама уявӗ уҫӑлчӗ. Уҫӑ Атӑл фестиваль патшалӑхсем хушшинчи пысӑк калӑпӑшлӑ мероприятисенчен пӗри. Паянпа ыран Шупашкар-Арена пӑр керменӗнче, правительство ҫуртӗнче тата ытти вырӑнсенче конкурспа вӗренӳ тата ӑслӑлӑхпа практика лапамӗсем ӗҫлеҫҫӗ. Кашни халӑхӑн хӑйӗн паттӑрӗ. Чӑвашсем Василий Чапаев, Андриян Николаев, Надежда Павлова ячӗсемпе мухтанаҫҫӗ. Ҫапах та ытти регионсем пирӗн республика ҫинчен нумай лайӑх япалана пӗлмеҫҫӗ-ха. Хамӑра мӗнле кӑтартмаллине, регион сӑн-сӑпатне, ятне-шывне еплерех ҫӗклемеллине, хӑнасене хамӑр пата мӗнлерех илӗртмеллине ҫак фестивальте вӗрентеҫҫӗ. Наци апат-ҫимӗҫӗпе, тумтирӗпе, малта пыракан предприятисемпе ятарлӑ куравра паллашма пулать. Виҫӗ кунта Шупашкарта маркетингпа реклама аталанӑвне халалланӑ ҫавра сӗтелсемпе семинарсем, ӑсталӑх класӗсемпе ларусем иртӗҫ. Фестивале хутшӑнакансен йышӗнче Раҫҫейпе Беларуҫ, Казахстанпа Украина тата ытти ҫӗршывсенчен килнӗ специалистсем. Хӑнасем хушшинче пирӗн хулана пӗрремӗш хут килнисем те чылай. Вӗсем Чӑваш Ене турист куҫӗпе хакларӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Ольга Пырчкина, Андрей Спиридонов. Рекламӑн усӑллӑ информацие ӑша хывма чӑрмантармалла мар. Кун пирки реклама енӗпе ӗҫлекен координаци канашӗн тата ирӗклӗ ҫӗршывсен пӗрлешӗвӗнчи потребительсен прависене хӳтӗлессипе ӗҫлекен консультаци канашӗн пӗрлехи ларӑвӗнче калаҫрӗҫ. Ирӗклӗ ҫӗршывсен пӗрлешӗвӗнчи патшалӑхсем паян кашни хӑй тӗллӗн аталанать пулин те пӗрпеклӗхсемпе сахал мар. Калӑпӑр, реклама уйӗ пӗр пирӗн. Ҫавӑнпа та йӗркене пӑснӑ тӗслӗхсем те ҫавсемех. Ларура реклама пирки калакан саккуна тата потребительсен прависене пӑсакан тӗслӗхсене уйрӑммӑн сӳтсе яврӗҫ. Калӑпӑр ку енӗпе уйрӑмах ҫыхӑну операторӗсем палӑрнӑ. Вӗсем ку е вӑл телефона йӳнӗ хакпа сутнине е ҫӗнӗ тариф сӗнеҫҫӗ. Анчах хушма информацие вӗтӗ шрифтпа тата кӗске вӑхӑтлӑха экран ҫине кӑлараҫҫӗ. Ӑна вуласа ӗлкӗрме ҫук. Эппин, вӑл ҫук тесе шутламалла. Этикетка ҫине вара тавар туса кӑларакансем кирек мӗнле шрифтпа ҫырма пултараҫҫӗ. Эрех-сӑра реклами вара уйрӑмах ҫивӗч калаҫу ҫуратрӗ. Ӑна туса кӑларакансем саккуна ҫирӗплетнӗ май унран иртмелли ҫӗнӗрен ҫӗнӗ мелсем шыраса тупаҫҫӗ. Калӑпӑр, халӗ спиртсӑр сӑра рекламӑлаҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах ку та сӑра. Ку енӗпе Роспотребнадзор та, монополипе кӗрешекен служба та, Сывлӑх сыхлав министерстви те пӗр шухӑшлӑ. Спорт ӑмӑртӑвӗсен хӗрӳ тапхӑрӗ пуҫланать. Ҫитес кунсем спортсменсемпе тренерсемшӗн те, куракансемпе сывӑ пурнӑҫ йӗркипе туслисемшӗн те пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Спорт кунӗсем ҫӗртме уйӑхӗн вунсаккӑрмӗшӗнче Пӗтӗм Раҫҫейри Олимп кунӗпе уҫӑлӗҫ. Ӑна кӑҫал Бразилире иртекен ҫуллахи Олимп вӑййисене халалланӑ. Чӑваш Енре Олимп кунӗ уйӑхсерен иртекен физкультурӑпа спорт кунӗпе тӳр килет. Пур спорт кермене тӳлевсӗр кӗме май пулнисӗр пуҫне ҫак кун пурне те кӑсӑклӑ ӑмӑртусем кӗтеҫҫӗ. Олимпийский стадионра йышлӑ чупу, зарядка тата велочупу ирттерме палӑртнӑ. Мечӗкле выляса канма юратакансене баскетболпа пляжри волейбол кӗтет. Вӑй-хала тӗрӗслес текенсем ГТО виҫисене парӑнтарӗҫ. Чебоксары арена пӑр керменӗнче вара ҫӗрлехи хоккей лигинче вылякан «Энергия 20-мӗш ӗмӗр» тата «Динамо» ушкӑнсем тӗл пулӗҫ. Олимп кунӗнче кашни ҫамрӑк, кашни ватӑ районти физкультурный спорт комплекса пыракансем валли. Пӗрремӗш 20 ҫын валли ҫакӑн пек хитре дипломсем хатӗрлесе хунӑ. Ҫавӑнпа та пурне те каласшӑн, 7:30 валли физкультурно-спортивный комплекс патне пырса тӑмашкӑн. Ҫӗртме уйӑхӗн 20-мӗшӗнче ҫӑмӑл атлетика енӗпе чи пӗлтерӗшлӗ ӑмӑрту Раҫҫей чемпионачӗ уҫӑлӗ. Шупашкара ҫӗршыври чи вӑйлӑ пин ытла спортсмен килсе ҫитӗ. Ҫав шутра тӗнче шайӗнче пӗрре мар палӑрнисем те. Шӑчӑпа сикекен икӗ хут Олимп чемпионӗ Елена Исинбаева тӑхтав хыҫҫӑн спорта таврӑнать. Тӑватӑ кун пыракан ӑмӑрту чи пултаруллӑ атлетсене Рио-де-Жанейро хулинче ҫурла уйӑхӗнче иртекен Олимп вӑййисене каймалли ҫула уҫса парӗ. Спортсменсем Олимпийский стадионра 42 пухӑ медаль выляса илӗҫ. Чӑваш Енрен шӑчӑпа сикессипе Анжелика Сидорова, сӑнӑ ывӑтассипе Вера Ребрик, 800 тата 1500 метр чупассипе Владимир Попов, 10 000 метр чупассипе Наталья Пучковӑпа Елена Наговицына тата ыттисем те хутшӑнӗҫ. Республика командинче пурӗ 40-е яхӑн спортсмен. Куракансем валли пӗр кунлӑх билет 50 тенкӗ тӑрӗ. Тӑхтавсенче чемпионата ирттерекенсем парне вылявӗ те ирттерӗҫ. Унсӑр пуҫне Олимп суйлавӗ тепӗр икӗ кунтан хӑвӑрт утас енӗпе Раҫҫей чемпионатӗнче те иртӗ. Спорт уйӑхӗ июнӗн 25-мӗшӗнче Йӗпреҫ районӗнче ҫемье фестивалӗпе вӗҫленет. Унта республика Пуҫлӑхӗн парнисене ҫӗнсе илессишӗн сывӑ пурнӑҫ йӗркипе туслӑ пур ҫемье те хутшӑнма пултарать. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Екатерина Абрамова, Андрей Спиридонов. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.